بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Nah, yo dulu فلو أقاما ni yo keno hubung taskhir. وما ذكر, dan barang-barang yang disebutkan akan dia, akan barang. Ha, dah. Mano, ما ذكر sebelah tah ni lah. من القضاء في الإقامة, daripada keno qada. Nah, bila في الإقامة, pada ketika kita bermukim. Kita bermukim, kita bertayamum, lepas tu bila temu air, kena qada semula. Nah, وعدمه، وعدم القضاء, atau pada qada. Jadi وما ذكر من عدمه في السفر. Dia kata dan barang-barang yang disebut akan dia, akan barang daripada tiada kena qada. في السفر, bila kita dalam perjalanan. Hok tu جاري على الغالب, hok tu berlaku di atas ghalib. Ghalib anu, ghalib orang bermukim ada air. Bila ada air, nah, bila ada air, lepas tu kita cari air tak temu, lepas tu kita tayamum, sudah tayamum tu bila temu air kena qada semula. Kerana kita tayamum pada tempat yang ghalib ada air. Ya nak situ. Tapi ya kecek hok ghalib kan, bila kita tempat kita bermukim ada air lah. Orang tak bermukim, melainkan pada tempat yang ada air. Nah, nah. Lepas tu pada safir ni, ghalib-ghalib orang safir ni pergi pada tempat dalam safir tengah jalan. Maka jalan-jalan tu, orang panggil ghalib-ghalib tak ada air, ha, gitu. Dah. Lepas tu tafriq dia. فلو أقام في مفازة. Dan jikalau bermukimlah ia, ia seorang. Bermukimlah ia في مفازة, pada pade. Makna ia gi, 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 yang musafir dah. Lepas tu, في مفازة. Lepas tu ia berhenti di mafazah, di pade. Ha, pada pade. وطالت إقامته, dan panjanglah bermukimnyo pun ke seorang dah. Ha, ia musafir. Nah, lepas tu ia bermukim. Lepas di situ air tak ada. وصلاته بالتيمم, padahal bersembayangnyo seorang tu بالتيمم, dengan tayamum. Kerana air tak ada, dia tempat musafir. Lepas ada musafir, dia berhenti situ. Bila segitu dah air habis, cari air tak temu. Lepas tu orang panggil, dia sembahyang dengan tayamum. Apa hukum? فلا قضاء, maka tiada qada, padahal dia mukim dah tu. Tapi dia bermukim pada tempat yang tak ada air. Nah, orang panggil, tak kena qada lah. Ha, kerana tempat tu ghalib tak ada air. فلا قضاء ولو دخل المسافر. Hak ni masalah. Masalah ni sebelah. ولو دخل المسافر في طريقه قرية. Dan jikalau hak ni, dia musafir, dah, dia musafir. Lepas tu dia masuk pada tempat ghalib ada air. Tapi dia musafir lah. Ha, lalu jalan kau tu, dia berhenti situ setah. Tapi situ setah dalam musafir, bukan 4 hari lagi. Walau kalau berhenti sampai situ 4 hari ni, jadi bermukim lah dia. ولو دخل المسافر, jikalau masuklah oleh orang musafir, في طريقه, pada perjalanannyo musafir. Orang panggil tengah-tengah jalan dia. Ha, nah. Ha. Lepas tu, berhenti situ. ولو دخل المسافر في طريقه قرية, akan masuk dekat qaryah. Pada dia jalan, kata dia orang musafir. Lepas berhenti situ betul. Dia orang musafir. Lepas tu, وعدم الماء. Padahal tiada, عدم الماء di mana? عدم الماء, ya wak itu. Dan tiadalah oleh air. Ha, kena ke dak? ولو دخل المسافر في طريقه قرية. Dan masuklah musafir pada jalannyo, jalan bagi seorang. Dia dalam musafir lah akan satu qaryah. Lepas tu, وعدم الماء, dan tiadalah oleh air. Air tak ada. Ha, air tak ada. Masuk gi air tak ada. Padahal dia dalam musafir. وصلى بالتيمم. Oh, gitu. Dan semayalah ia dengan tayamum. Lepas tu qaryah tu boleh ada air. Gitu. Tapi dio deh ore musafir. Ha, nok royak tu musafir pun, dio tepak ado air keno qada sebetul. Ha, dio pakai musafir ni telok. Kalu kito dale musafir ke, kito tayamum, tak keno qada air doh. Tak keno i'adah doh. Dio kiro pado tepak lak dio nyo. Kalu kito tayamum, tepak tak ado air, tak keno qada. Samo ado musafir, dale musafir, dale hadar, tak kiro. Kalu kito tayamum, tepak golek tak ado air, tak ado air. Hok tu tak keno qada. Dio kiro tepak lak dio duk situ. Kalu tayamum, dio air tak ado, tepak hok golek tak ado air. Pah kito tayamum situ semaye, tak keno qada. Kalu lah di situ tu tepak golek ado air, tapi kito cari tak temu. Mako kito semaye denge tayamum, hok tu keno qada. Ha, yo tepak gitu. Golek ado air, ke golek tak ado air. Buke dale musafir, dale mukim tu dok. Buke lak dio duk situ. Tapi kalu hok tu tu, golek berlaku di atah golek. Ore tak mukim, melainke situ ado air. Golek-golek tepak musafir, tak ado air. Ha, gitu. Habih, wajabal qada'u fil asahi bih. Wa shalla bit tayammumi. Sebab tak ado air. Wa shalla bit tayammumi, dan semaye lah dio denge tayamum. Wajabal qada'u, wajib lah oleh qada. Kenapo? Fil asahi, pado kaul asah. Kenapo? Kerano dio masuk pado tepak qaryah. Pah tu dale qaryah golek ado air. Wa man tayammama fil asah lah, ado khilaf habih. Wa man tayammama, yo dale male ni ke. Khilaf tak habih-habih. Nah, cari masalah tak khilaf tu yo payoh. Ha, khilaf kade-kade bereke. Tak tahu nok pergi ke mano. Ha, deh. Tapi nasbah kito yo, tak nasbah ore dulu ko. Jadi, deh. Kalu kito nok tahu masalah khilaf male. Ha, neh. Kalu nok mai ibarat nok tajam otok lagi, waktu wak. Ha, neh. Pah tu kalu nok mai ore kampung tak ado nok berdalil nok masalah, hok tu Buya, Sabila. Ha, ataupun porok, ha, hok tu belana. Matla'i pun tak ado apo doh. Gih, wi duk situ. Kito ore mengaji. Nyo ado doh lo, ha, doh. Kalu tasawuf nok sapa wi buleh lah, bisa-bisa wi buleh, ha, Hikam, Minhaj, ataupun salah satu daripado duo tu. Kalu tak segi pun. Nok ado segi lagi deh. Nok duk situ ado apo? Ha, dak ore kampung tak ado lah. Musalli, penawa, di segi ore musalli, di segi ore kampung. Yo keno make bala tu lah, yo pade ore kampung. Ore kampung ni nok make banyok-banyok, yo tak leh. Ha, tu kerapok meyoi. Ha, tu dio, sakit perut beri yo. Ha, tapi ore mengaji jange duk situ. Habih deh. Nah, wa man tayammama li baradin. Dan sapo-sapo, dan barang siapo tayamum lah io, io man, li baradin kerano sejuk. Oh, sejuk. Kito nok gi hima. Kito gi ko Pakistan ko nu ke. Oh, sejuk uje. Uje hima. Sejuk. Nok tepo air tak leh. Wa man tayammama li baradin. Apo nok qada, nescaya keno qada lah io. Jadi, air tu ado, tapi sejuk. Pah tu sejuk doh tu sehinggo panggil dio tayamum. Ha, nok guno air tak leh sejuk, air tu ado lah. Ha, tapi kerano sejuk, sejuk panggil dio tayamum lah. Ha, deh, qada, nescaya keno qada lah io. Io man. Nah, akan semaye, dio semaye denge tayamum tadi. Fil azhar, pado kaul azhar. Sebab apo dio kato keno qada? Li nuduri faqdi ma yusakhkhanu bihil ma'u. Kerano nadir, nah, luput barang yang dibuat yusakhkhanu, yang dipanaskan dengan dia, dengan barang akan air. Makno tak kito tak api lah, ma ni kito tak api lah. Ha, kerano nadir, makno เครื่องทำน้ำร้อน deh. Nah, kito tak tahu lah. Makno tu, kito tahu kito nok air panah deh. Enjin memanah deh. Sebab lah ni kito kan wak เครื่องทำน้ำร้อน deh. Wak makno enjin untuk panah deh. Yo kito buko panah, nok panah setaro mano buleh. Adapun jame dulu api deh. Li nuduri faqdi ma yusakhkhanu bihil ma'u. Kerano nadir luputkan akan barang, yakni api masalahnyo. Yusakhkhanu, yang dipanaskan dengan dia, dengan ma, dengan api, akan air untuk nok rebuh deh. Ha, air untuk nok rebuh tu. Air untuk nok rebuh, geh, gapo, geh, untuk nok rebuh, nok panah tu. Jadi kalu yo nadir, satu bendo yang nadir. Kalu nadir, ha, tak kiro. Kalu nadir, keno qada lah, ha, gitu. Golek-golek tepak sejuk tu, yo keno ado. Ha, panggil perkaro panah air tu, ha, gitu. Nah, kalu takdok, nadir. Bilo nadir, keno tayamum. Wassani, dan perkaro yang keduo, lawe bagi muko, apo nyo, muko bin Azhar, la yaqdi, tiado keno qada lah iyo, iyo man tadi. Tak keno qada doh, kerano iyo semaye denge tayamum. Sebab apo? Mutlaqan. La yaqdi mutlaqan. Tiado keno qada lah iyo, iyo man. Man tayammama li baradin sani tu. Mutlaqan. Apo mutlaqan? Nah, mutlaqan. Jadi, muqiman kana au musafiran. Muqiman kana au musafiran. Kito muqim, kito ni doh tepak ngaji kito. Tepak ngaji kito ko Pakistan ko nu. Apo namo? Kashmir ko nu. Oi, ado dio mengaji Kashmir. Nah, nu sejuk yo doh. Ha, tu. Ataupun au musafiran, ataupun musafir, mari ziaroh segu dio. Ha, lalu-lalu jale ni. Lalu-lalu jale. Nah, walau tu sekalipun, ore panggil kalu kito tayamum kerano sejuk, mako keno qada semulo. Ai, dak, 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 sini la yaqdi, tak kiro. Qada, panggil musafir ke muqim, tak keno qada yo doh. Wa yuwafiquhul mukhtaru as-sabiqu. Dan muwafaqat akan dio, akan as-sani ni, oleh al-mukhtaru as-sabiqu, oleh kaul mukhtar yang sabiq. Mukhtar di sisi Ime Nawawi nu. Pado muko lek nu. Pado muko 96 nu. Wa huwa al-mukhtaru nu. Wa huwa al-mukhtaru. Tak keno qada doh. Pado muko, pado sahifah 96. Pado kato wa huwa al-mukhtaru. Bilih bawoh. So, duo, tigo, empat, limo, ene, tujuh, lape. Naik bilih. Panggil pado muko 96, pado kato wa huwal mukhtaru. Dia naskah kito tepi. Naskah ni naskah tepi. Kito cari kitab dobek, kitab dobek. Ni dobek kade-kade hok Tuhfatul Wahhab kito hok letah. Nah, kerano apo? Kerano buleh hok demo mengaji letah. Kito nok dobek tok leh, kito dok lari. Kito tange kito, kito nok dobek tok leh. Malah nok zuhir, so zuhir yo. Nah. Nah. Nah, dah. Kito cari kitab Thai. Kito nok dobek tok leh. Nah. Kalu kito ni, tange kito ni. Nah, nok dobek tok leh lah, tange apo panggil uzur lah. Ado dale gamba naik kereto tu. Nah, kalu kito dobek tok leh, jale tok leh, kito buleh baco mahalil fatwa. Nah, demo lebih-lebih lagi yo keno demo wak suruh kito. Kerano kito tak cukup, kito buleh baco. Demo cukup, demo keno Allah kito. Keno malu kito. Pakak gitu, tak gitu halu. Idak main-main. Nah, kito tak cukup, kito tak cukup. Tak cukup, tapi kito wak buleh. Tapi demo cukup, demo wak tok leh, keno malu kito. Buke kecek betul, tapi lah anu nok wi jadi. Ha. Kecek nok wi jadi lawe deh. Nah. Astah hati nok dio. Ado apo panggil? Ado sore dio mari. Ado ore panggil mano? Ore panggil ชมรมคนรักปอนเนาะ. ชมรมคนรักปอนเนาะ. Neh, ado ore panggil tali tu lah mari lah, yo mari. Yo mari pukul gamba, mari tulung lah, mari tulung. Yo tengok, yo kato Allahu Akbar. Yo kato babo, ไม่มีทุกอย่าง. Yo kato apo nok yo hari nu molek ke yo. Tak ado belako, tapi hok ado hati so yo. Nah, pana demo ni kecek. Dah minta kiro, ha, minta kiro. Minta kiro, ha. Ha, dah. Nah. Kito tak ado nok royak sapo kalu kito tak sakut paut denge minta kiro, minta bantu. Kito tak malah nok royak sapo. Tapi kito lawe, kito lawe. Walaupun mengakok, kito mengakok pun kito lawe. Sehinggo tok guru mengaku nge kito. Yo kato babo, piyo molod, piyo poso ni kito poso nok gi dok atah bala babo. Tapi nok wak lah nok susoh. Yo kato mung sehari. Mung sehari. Tak apo. Yo tak mahu hari. Kito nok gi mengaji lah. Pihok-pihok nok gi mengaji. Nok wak lanai kito nok gi teh. Nok gi duk atah bala nok gi mengaji teh. Kito nok mengaji kito ore tak reti. Ha, deh. Pah tu demo ปฏิเสธ. Sehari. Sehari mung susoh. Tapi hati nok ngaji. Nok ngaji. Ha, nah. Allahu Akbar deh. Kecek kito, royak kito tak apo, kelemahe kito tu tak apo. Untuk nok bakik, untuk nok bakik, untuk nok bakik. Nah, untuk nok bakik lah noh. Ha. Kalulah kito royak kelemahe kito, tapi ado sore duo buleh ambik manfaat. Ha, sehinggo dio ado hati naik, dio beraso jugo, ado beraso jugo. Nah, tak apo doh. Tak apo doh. Padahal kito ni ore malu sangat, malu sangat. Duduk ngan duduk menusu anu malah duk demo tengok. Kuzure kito ni. Kalu meh gitu, kadang-kadang ngaji demo mai tengok kito. Tak mai sunat doh, malu ko ore. Tengok duk ngaji gitu, malu ko ore. Malu kuzure kito ni. Tapi kito lawe. Ha, dah. Ni kito nok royak dah, ya Allah, kito nok, kito jahil, ya Allah. Ajar kito ko anak-anak ko. Ha, dah. Ha. والثالث, dan perkaro yang tigo, يقضي الحاضر دون المسافر. Kaul yang tigo ni, يقضي الحاضر, keno qada lah oleh ore hadir. Kalu yo ore hadir. Ore hadir mak ore bermukim lah. Ha, betul. Lepah tu dio tayamum denge keadae, denge kerano dio sejuk. Nah, tu keno qada. دون المسافر, tiado keno qada ore musafir. Ore musafir makno yo musafir. Lepah tu gi satu tepak hima. Lepah tu air sejuk, nok tayamum tok leh, nok guno air tok leh. Mako dio tayamum, tok keno qada. Bezo di antaro ore musafir nge ore hadir. Dio. أو تيمم لمرض يمنع الماء مطلقا، أي في جميع أعضاء الطهارة. أو تيمم لمرض. Tak apo. Sikit-sikit jadi. Maso pun banyok doh. Tak apo jadi lucu jauh. Ha, lucu jadi banyok hari ado baco, yo tok leh jugo. Jadi tawa. أو تيمم لمرض. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب. Tengok tange. Tange nok cocoh apo.